Kardom kar benglong pinia video kelalo nonam che thang klong ektor mate che parjana bangphu alang li men ke thari bipul terang alang li kar bilama jan ki hit nai alama jan mate ki hit nai address pen che parjana video hai pini ke labang so video bothak long lang iksinang to tang te video le start iklonang bipul terang surini ra engkorai siang bong ki hit nai lama jan mate video lo ma men ke lai ken lo vomu labang so lama jalong che parjana to men ke lai ken lo bipul terang lapen anggana bora ruwe labang sola majalong cepajan abang phuben abang pito men ke lai ken lo bipul terang lapen monjir hansipi girlfriend labang sola majalong cepajan ato men ke lai ken lo bipul terang lapen mirmili hansipi sumbi labang sola majalong cepajan ato men ke lai ken lo bipul terang lapen malin tisupi lapen alar labang sola majalong cepajan ato men ke lai ken lo bipul terang lapen whiteni bethare sampridang labang sola majalong cepajan ato men ke lai ken lo bipul terang lapen ilis teronpi nana tum lahai lama jan mate video lam long kolobang so address masi ke shooting ke chelon nai lo bipul terang nana tum comment box ong tokenam chinik tha nana tum nason kai ki ani bang kar bieng long ma pe nonam che thang nai mate actor cha sa video lang i berete nana tum handshake channel obselan subscribe non lapen like taping non lapen comment bang thaneri pini video kelan sikang ton lo ko ruang thu